My people, una welcome to this new week o. How una dey? As una know say na so we dey come every time, dey come talk to una, especially parents. This week, the matter wey dey for ground na wetin we dey call emotional regulation. But before we go begin talk this emotional regulation and wetin wetin, una hear say coronavirus wey dem dey call COVID-19, e don enter we country. It's okay. As e don enter so, WHO come make us understand say our pikin dem, dem dey at risk o. And so as dem don talk am so, dem say make we make sure say we teach all these pikin dem how to dey wash hand, how to keep hygiene. You go wash the hand well well and stop to dey touch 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 nose, put hand for nose, put hand for mouth. This one come, you touch am for body. That one come, you dey hold this one, you keep this one there, you touch am. Abeg, let dem understand say no touching, but make dem make sure say na every time small thing like this, make you go wash your hand. E better o. God go help everybody. Ehen, make we come back to the matter wey we get for ground this week, wey I been talk before say na emotional regulation. No be regulation for oil wey dem dey talk o, because this one dem go say na regulation, that one dem dey regulate, this one dem dey. This one na about person mind, how you dey take think, how your body take come down. Na emotional regulation we dey talk about, and na about our children dem. Make una no forget say pikin na like paper, plain paper. When you don write something on top, na wetin you write on top paper with ink, na im dey remain there o. Okay, make I give una another example. Pikin na like foundation of building. You know say as the foundation take stand gidigba, na im the pikin life sef go take tanda wella. Na so e be. Foundation, plain paper, na so e be o. Because wetin happen for pikin life, abi wetin e pass through, na im e dey take grow. Wetin e encounter, na im go help am. Na wetin the brain go dey develop be that. And so we must dey careful. We must make sure say we dey ground for these children dem. As adult get im own emotional stress, na im pikin sef get im own. But make we no come talk say, shebi I be adult, abi wetin that pikin, wetin dey happen to am wey e come dey dey emotional, wey e dey dey stress. Abeg, no be so. Once you see say this pikin, e get as e don dey do, abeg, find time, call am, draw am near body, make you talk to am. You go see say plenty things wey you no know say e fit dey happen, na im dey happen o. You know say plenty time, pikin wey you be dey shout for every time, e go turn to violent adult. Na vex, e go just dey vex, dey para up and down. The one wey you dey tell shut up every now and then, e go carry body enter inside like snail wey dem take something chook. E go go back inside the shell, come begin keep things inside the body. The day when e go tear, nobody go fit hold am o. And so all this thing wey I don talk for ground so, abeg, try be your pikin friend. Abi the one wey dem keep with you say make you look am, wey make you guardian, try as much as possible make you dey ground. Because wetin, pikin wey you leave body for, e go come back to you because e know say you go listen. Abeg, I know say nobody dey sabi this thing finish. Parenting, person no dey graduate for parenting. Na every day person dey learn. Abeg, as parent, that is mama, papa and guardian, no be only to born pikin put for ground na im dey make you parent o. This work na strong thing. But I come thank God. Una see all these things wey we dey talk here, e get one ogbonge platform. We dey call am A Mother's Love. on top Facebook. Abeg, bring your matter. Make all of us come gather together. If the answer to that your matter no dey there, all of us go come gather, research this thing, then we go find solution to the problem. As I talk before, on top Facebook, the platform dey answer A Mother's Love. On top Instagram, dem dey answer @amotherslove.ng. On top Twitter nko, na @amotherslove. You see that name, eh? The thing just dey totori me. For Twitter again, @amotherslove. Then come go website, hey, na that one twale. www.amotherslove.ng.org. Na so e go be. Make we jam for that place. Put head together, put mouth together, put leg together, carry body join, come find solution to all these parental problem wey dey town.